Ui! Estite! Colla! Stizial! Mi va che. Pilti tulee. Mis sa teed, Kalle? Kuule. Kalle. Mis teed? Kuule. Kalle. Mis sa teed? Mis? Kuule. Kalle. Oota, mis siin on? Oi! Reidis oled või? Mis? Kalle. Reidis oled või? Mis? Mis sa otsid sealt? Kuule, mis sa otsid? Mis sa otsid sealt?